Dannu mannu in S'Alighera. Un'òmine est mortu azustende unu depòsitu de gas. Galu non si cumprendet comente siat pòtzidu sutzèdere. Dae sa magistradura ant detzisu de leare s'autopsia. Unu dannu mannu est sutzessu eris in S'Alighera. Unu triballadore est mortu azustende unu depòsitu de gas in unu condomìniu in via Costa, a pagos metros dae sa caserma de sos carabineris. Su mortu si nabat Lidio Piras. Teniat chimbantun'annos, de Nurachi. Triballabat pro un'azienda de Aristanis. Galu non s'est cumpresu ite siat sutzessu. A s'òmine l'est picadu mancamentu, l'ant buscadu ismaddighinadu acanta su depòsitu. Sunt intervènnidos sos vìgiles de su fogu, sos de su chentodegheoto e sos carabineris de S'Alighera, chi sunt in chirca de iscobiare comente est sutzessu su dannu. Dae su chi ant nadu, su triballadore depiat èssere triballende chentza mascherina. At pèrdidu sos sensos, de seguru pro comente est essidu su gas dae su depòsitu. Dae sa magistradura ant detzisu de che picare Lidio Piras a s'Istitutu de Medicina Legale de Tàtari pro leare s'autopsia.